Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Sharif, ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja cómbar, 16 tarík February 2026, aijjar hóboror surhí. Bangladecór BNP r hókumotor kucíc Rohingyar mamela hól goríbar. Australia NUG r hókumotor boitók Bormar military sáñza dibar. Rohingyar hátiyar dóijje dhái ARSA r mubarek Bangladecór noiya hókumot. Malaysiar hókumotor toiyari bekanuni manúic dóribar elan. Dóin Koriyar modot Rohingya refugee. Bangladecór BNP r toiyari hókumot banibar elan. Bormar military chief or elan, Arkan State or military larái hároiyar mootor zelor sáñza. Amerikar hókumotor aros Iranor power ore bodolibar noóile hámla goríbar. ASEAN decór soddaror aros Bormar bútore zelor manúic eri dibar. Aijjar hóboror kúlasa. Bangladecór modde razar Prime Minister or bút goijjé de íbar modde zibá BNP, Bangladesh Nationalist Party r zimmadar chairman Mister Tarek Rahmanor party 200 or uore foijjonto Bangladecór bútore seat e ziti faijjé de ére bútottin. Héndilla kessú MP ókkol elect héndilla basi loiyé ziín niki bút e ziti faijjé de ére bútore Teknaf elakar zibá Mister Shahjahan Chowdhury hoóde íbar torfóttun Myanmar Arkan State ottún genocide hái Bangladec Cox's Bazar camp or bútore lamba time foijjonto fori asé de e Rohingyar mamelare hól gorí nizor decót wafes dibolla buli héndilla BNP r torfóttun MP hísafe bútor modde ziti faijjé de Mister Shahjahan Chowdhury r torfóttun Rohingya ókkol nizor Arkanor modde wafes dibar age tarár hefazoti intezam de, tará decór nagorikor right de, héndilla tará elóm fori farifán, ham horos gorí farifán, héndilla decóttiya Bormar hók fafán, right fafán, citizen fafán, muúmikká BNP r torfóttun miliyena Mister Tarek Rahmanor hókumot loi mili ham gorí Rohingya ókkolore wafes dibolla kucíc gorí zaibo buliyó Mister Shahjahan Chowdhury r torfóttun de BNP r torfóttun mili. অর্থনৈতিক চিন্তা করতে হইলে বর্মার লগে যে সমস্যা, দুরবস্থা সৃষ্টি হইয়ে বাংলাদেশ লই, রিফিউজি হদুন লই, এই রিফিউজি হদুন ফালগারে দিয়া পড়িব, তারারে নাগরিকত্ব দিয়া পড়িব, তারারে এরিয়ার জমিন কিনিতে পারবান, জমিনর মালিক হবান ব্যবস্থা করা পড়িব, তারা এরে লেখাপড়া করিতে পারবান, ব্যবসা করিতে পারবান, ভোট দিতে পারবান ব্যবস্থা করি এগুলো ফালগারা পড়িব। ই হনে পারিব? ই হনে পারছিল? শহীদ জিয়াউর রহমান, খালেদা জিয়া পারছিল। এখন পাইলে তারেক রহমান আঁরা পারছিল না। মৌল্য আছে রে তারেক রহমান, নিজের কুড়ায় আছি তো অসুবিধা নাই, কোনো কিছু ফালগারা দিয়ে ভালো লাগে। এবং বার্মার সাথে সুন্দর সম্পর্ক পুনরায় স্থাপন হবে এবং Ham goríbo buliyó hoiyé. Yián óiye de Bangladesh Report. Australiar hókumotor Prime Minister Albanese or hókumotor parliament or uore daiyé de héndilla Bormar NUG, CRPH de HRW, Human Rights Watch de Myanmar Campaign Network de Justice for Myanmar daitto hottún boitókor sáñte miliyena Bormar military ye power kop gorí decóttar uore de héndilla beca beci luksan ókkol foóñsai, manúic ókkol kún gorí mari féle de héndilla military r uore héndilla Australia de héndilla mahammi beca beci takotwar decór torfóttun Bormar business or uore sanction pabondi lagaibolla de military ókkole zulum goijjé de hítar uore sáñza di zaibolla buli Australiar hókumotor hañsé aros goijjé de híyanor fúañti Australiar hókumotor parliament or zimmadar ókkol loina muúmikká NUG, CRPH de héndilla aró insaniyotor hókor dhaile miliyena Bormar military hon torika loi sáñza di faribo ar military ye hon torika loi decóttar uore zulum goijjé héndilla sobut ókkolore talac gorí muúmikká action loi zaibolla buli Australiar hókumotor torfóttun Bormar decóttar fúañti modot gorí zaibo buliyó parliament or daitto hottún statement or sáñte elan goijjé. Yián óiye de Australia Report. Rohingyar torfóttun hátiyar dóijjé de zibá Arkan State or bútore lamba time foijjonto Mog Bormar loi loráir mukabela gorér de ARSA, Arkan Rohingya Salvation Army r torfóttun zibá Bangladecór modde bút e ziti faijjé de BNP r hókumotore Rohingyar hátiyar dóijjé de daittor torfóttun mubarek edde, ar Bangladecór cántir de, dimokrasilla de, ar Bangladecólla beca beci dua goijjé de híyanor fúañti óna. Héndilla Myanmar Arakan State ottún zulum hái Bangladec Cox's Bazar kemor bútore asé de Rohingya ókkolore Bangladecór torfóttún lamba thaim foijjonto modot gorí aiyé de yíanor uore beca beci cúkuriya gán adai goijjé de híyanor fúañti óna. Ehónor thaimor modé BNP r Mister Tarek Rahman Bangladecór noiya Prime Minister hísafe zimma loiyóre ham gorí zaibo de íbar modé Rohingya refugee ól nizor Arakan State or modé wafes zonor modé hefazoti intezam de, izzot de, decór right loiyóre héndilla zonor modé Bangladecór hókumotor torfóttún modot goríbolla buli Rohingyar hátiyar dóijjore dhaye ARSA r torfóttún aros goijjé de híyanor fúañti óna. Aró beca beci cúkuriya gorér búre ziti faijjé de yíanor uore. Yían óiye de ARSA r report. Malaysiar rajdhani Kuala Lumpur lóti cúru gorí Malaysiar hókumotor Prime Minister Anwar Ibrahimor hókumotor héndilla fulic de immigration daittor hottún Malaysiar zobinor bútore bekanuni passport document, UN card sára táke de héndilla baddó cúddo manúic ókkol ruzar age beca beci dóri ana zaibo buli yó Malaysiar immigration fulicor dhaye elan goijjé de híyanor fúañti óna. Bormar decótta lóti cúru gorí oinno decóttar manúic 6000 uore foijjonto gireftar goijjé de híyanor fúañti óna. Ehónor thaimor modé lamba thaim foijjonto Malaysiar bútore operation solai aiyé de íbar modé 20,000 uore foijjonto manúcore talac goijjé de híyanor fúañti óna. Ehónor thaimor modé Malaysiar bútore ekzon noriyóre card nai de héndilla manúic ókkol muúmikká beca beci dóri ana zaibo de híyanor fúañti Malaysiar bútore muúmikká manúic ókkol bekanuni asé de ínore ekzon nore talac goríbolla aros goijjé de híyanor fúañti óna. Héndilla Malaysiar zobinor bútore Bormar hókumotor genocide háiyona lamba thaim foijjonto ocánti perecanire buçolla ni, añçolla ni, jañsolla ni Malaysiar zobinor modé foóñiccé de héndilla Rohingya refugee torfóttún beca beci huciyar tákon zoruri. Yían óiye de Malaysiar report. Dókkin Koriyar hókumotor torfóttún Rohingya refugee ól Bangladec Cox's Bazar kemor bútore 33 gán kemot de bácon cót diya de héndilla Bangladec Cox's Bazar local maincóre foijjonto modot gorí zaibolla buli Dókkin Koriyar torfóttún 20,000 metric ton héndilla soil WFP World Food Program tair hañsé diyé buli yó Dókkin Koriyar torfóttún elan goijjé de yíanor fúañti óna. Ehónor thaimor modé WFP r torfóttún 2026 or bútore US dollar 150 millionor uore foijjonto ehónor thaimor modé modot gorón beca beci thiañ foicár zoruri buli yó WFP r torfóttún aros goijjé de híyanor fúañti óna. Rohingyar fúañti hámica Dókkin Koriyaye modot gorí zaibo de híyanor fúañti óna. E Rohingya ókkol perecani hálot loi mukabela gorá foredde, ítarar uore beca beci racon baráibolla de, ar tarar uore duniyair torfóttún ziyán modot goríbolla de, Rohingya ókkol perecani no foóñsibolla buli aros goijjé. Yían óiye de WFP Dókkin Koriyar report. Bangladecór rajdhani Dhaka lóti cúru gorí fura Bangladecór bútore razar Prime Minister or bút goijjé de íbat cótkora 50% hañsó foijjonto BNP, Bangladesh Nationalist Party r chairman Mister Tarek Rahman bútor modé híbar party ziti faijjé de yíanor uore muúmikká Bangladecór bútore hon torika loi hókumot banibo, hon torika loi decóre solai zaibo, héndilla honnúa minister, honnúa MP bonibo, yíanor uore sáf gorí elan gorí mocora gorí zaibo de yíanor fúañti óna. Buidbaror bútore BNP r torfóttún hókumot zimma gosí loi zaibo de yíanor fúañti óna. Héndilla zibá niki BNP de héndilla Jamati Islam Darifallar zimmadar Doctor Shafiqur Rahman loiyóre BNP chairman noiya Prime Minister boni aibó de Tarek Rahman loiyóre mocora goijjé de híyanor fúañti óna. BNP r torfóttún héndilla fura Bangladecór bútore daidor ókkol beggín loi miliyóre decór bútore cánti de héndilla kún hórabi no óibolla buli héndilla Rohingya lóti cúru gorí beca beci perecani mamela ókkol Bangladecór bútore fori asé de ínore hól gorí zaibolla ziyán diyóre muúmikká noiya hókumot baniyóre gosí loi zaibo buli yó hoiyé. Yían óiye de Bangladesh report. Myanmar Arakan State or bútore military council edde Mog hátiyar dóijje de taiyór lorair dormiyanor mazé military council or nakamiyabi zoriya cóor ókkolore eri diyóre giyé de hálot loi Mog hátiyar dóijje de taiye kobza goijjé de héndilla furan military chief ókkol, military council or zimmadar toitta President Min Aung Hlaing or torfóttún tarár laforwai zoriya cóor ókkol hári giyé de hínor uore tarálla moddima kúille de. Ére bútore homot fañs zonore moutor sáñzar hókum goijjé dui zonoré, 20 bosóror ziyólor ek zonoré ehónor thaimor modé talac gorát asé buliyó military councilor torfóttun elan goijjé. Héndilla fañs zonoré moutor sáñzar hókum goijjé dé híyanor fúañti dui zonoré ehónor thaimor modé Aikkafor ziyólor bútore bon gorí rakí héndilla 20 bosóror ziyólor hókum goijjé dé, ér bútore military chief Tuwe Ming edde, héndilla Cho Zeng edde, héndilla moutor sáñzar hókum goijjé dé Sain Cho edde, ar uggwá Turin Cheng hoóde íbaré ehónor thaimor modé mamolaré hól gorát asé, íbar uore ki ziyól aiyé, moutor sáñza aiyé, aijjó sáf gorí zani no farileyó, tará zoriya Budinong cóoror uore military-ttún hári giyói buliyó hoiyé. Yián óiye dé Myanmar Report. Amerikar hókumotor President Donald Trump or torfóttun Iranor uore ehónor thaimor modé hámla goríbo né no goríbo né aijjó báfi no farileyó, Iranor bútore yián asanor torika Iranolla buli, Iranor thaimor modé ehón Islamic hókumot zibá Ayatollah Khamenei de Iranor President Massoudor hókumotore mumikká laribálla de ar hítara poweroré héndilla faldai dibálla buli Amerikar hókumote aros goijjé dé híyanoré mani zadde óile Amerikar bútore honó larái fozzat no bonibo, hókumot ibá hámaka bodoli poweroré za foribó buliyó Amerikar President Donald Trump or torfóttun aros goijjé dé híyanor fúañti Iranor hókumotor military chief or torfóttun Iranor uore hámla goríbar age Iran Amerikar torfóttun duibar uore foijjonto báfiyona saá foribó buli hoi Irane Amerikare dómki diyé dé híyanor fúañti héndilla becá beci héndilla navy jahás ókkol, hawai jahás ókkol loi zai fare dé, héndilla jahás ókkol Iranor uzu foóñsai dé híyanor fúañti Iranor modé poweroré bodoli féladde óile Iranor uore Amerikar torfóttun honó nozoriya hámla no goríbo ar cántir torof boitók gorí aibó. Héndilla Iranor bútore ehónor thaimor modé cótkora 60%-or uore foijjonto uranium toiyari óiye, zibá nuclear atom hátiyar banai fare dé híyanor uore bon goríbolla buli Amerika de Israel mili mumikká Iranor uore hámla goríbolla aros goijjé, ar noóile poweroré faldai dibolla buliyó aros. Yián óiye dé Iran US Report. Filipinor hókumotor President Marcosor hókumotor Foreign Minister ASEAN decór sodor Mrs Lazaror torfóttun aziya dinor modé yó Bormar military chief toitta President Min Aung Hlaing or hókumotor dair hañsé yiánoré dorhás gorér. Bormar bútore héndilla siyasi de NLD State Councilor Daw Aung San Suu Kyi de NLD President U Win Myint ore zoldi ziyólottún honó hotá sára eri dibolla de Bormar bútore asé de dai beggún loi mili cántir torof mamolaré hól gorí kún hárabi solodde zulumoré bon gorí decór bútore cánti boni aibólla buli military aziya aros goijjé dé híyanor fúañti ASEAN decór sodor hísafe Filipinor hókumotor Foreign Minister torfóttun ASEANor fañssán corotor uore Bormar military ye mamolaré hól gorí zaibo buli hoi razi robbot óilde hén torika loi mamolaré hól gorí bolla buli héndilla ASEANe Bormar military aziya yó aros goijjé dé híyanor fúañti ar noóile mumikká Bormar bútore yattór perecani de ocánti foóñsit fare dé yiánor fúañti héndilla Bormar military sára hátiyar dóijje dai ókkole ASEANor noiya sodor loi mocora goijjé dé íbar modé héndilla NUG, CRPH de héndilla aró becá beci dai ókkol loi mocora gorí military hótom goríbolla de military corot inoré mani zaibolla de ar noóile mumikká decór bútore perecani foóñsit fare buliyó hoiyé. Yián óiye dé ASEAN Myanmar Report. Alhamdulillah, Arkan Times hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya, hóborolla entezar goróiya, Arkan Times ore subscribe goróiya, onora beggúnore Arkan Times Media team or torfóttun tehe dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Añí Muhammad Sharif, Arkan Times Media.